cómo hacer para que te bañes. ¿Qué basta de queso? ¡Vamos a trabajar! Hay que comenzar. De acuerdo. Yo sé que te gusta arruinar los momentos, pero no lo hagas esta vez. Soy la dama de honor y esta coliflor es lo mejor que encontré. No te asustes, Lu. Vamos a estar bien. Yo siempre lloro en las bodas, aunque la novia sea una malvada vengativa. Lu, no hables así de Olga, por favor. Estaba hablando de Hazel. No saldré con el vestido del baile de graduados de Gladys. Es peor, huele a lágrimas y rechazo. Y fue el día del campamento. ¿Qué hace? ¡Que yo parezca más bonita! Aquí viene la catarata. Créeme, también quiero llorar. Lindo vestido. Gracias. Gladys lo guarda por si uno de sus amigos sale de prisión. Amigos, familia, otros. Nos reunimos aquí hoy para unir a Olga Swearingen con su amor perdido, Roland, de apellido desconocido. Por favor, posteen todas las fotos con el hashtag Rolga por siempre. Ellos fueron separados hace 100 años y Olga aparentemente aún está enfadada por eso. Ahora el diccionario define el matrimonio como... Wow, Ravi, hasta los fantasmas creen que hablas mucho. Mensaje recibido, Olga. Ahora escucharemos rápido los votos. Oiga, te represento. E igual que tú, encontré a un hombre en el campamento que me ama. Claro que no. Y somos almas gemelas, No lo somos. destinados a estar juntos por toda la eternidad. La pasarás tú sola. De acuerdo. Ahora los votos de Roland. Ese, eres tú. Ah, claro. Creo que paso. Entonces continúo. ¿Alguien aquí objeta la unión de estas dos nobles personas? Yo lo hago. Coincido, ya que no hay objeciones. Por el poder que nadie va a reconocerme, los pronuncio a ti, Olga, y a Roland, marido y mujer. Puedes besar a la novia. Olga, no me hagas hacer esto. Dame una señal de que ahora estás feliz. Esto es mejor que besar a mi muñeco Sander. ¿Alguien tiene jabón que pueda comer? ¡Oh, no! ¡Olga sigue aquí! No funcionó la ceremonia de boda. Probablemente porque Sander no me besó. ¡Hay que hacerlo! De nuevo, quiero objetar. Yo igual. Un minuto. ¿Dónde está Jorge? Olga se lo llevó seguramente. Debía querer a alguien que oliera peor que ella. Hay que salvar a Jorge de este fantasma. ¿Es necesario? Estoy pensando que los consejeros tienen un problema.